લેડીઝ એન્ડ જેન્ટલમેન, તમે સાંભળી રહ્યા છો આપણો ગુજરાતી શો અને હવે સમય થઈ ગયો છે સ્પેસ સાયન્સ વિશે કેટલાક સવાલોનો, જે આપણે ડોક્ટર પાર્શતી પટેલને પૂછવાના છે. જેટલા પણ લોકો લાસ્ટ વીક જોડાયા હતા અને અમારા વિડીયોઝને યુટ્યુબ, ફેસબુક અને ઇન્સ્ટાગ્રામ પર જોડાયા છે, તેમને ખ્યાલ છે કે પાર્શતી પટેલ કોણ છે, શું કરે છે. બટ જેટલા પણ લોકો આજે જોડાયા છે તેટલા બધા લોકોને એક ખાસ વાત કે ભાઈ પાર્શતી સ્પેસ ને જીવે છે. Parshati, hi. First of all, how are you doing today? I'm good. How are you? I'm fantastic. COVID-19 આખા વિશ્વની અંદર ફેલાયો છે અને everybody is so scared. Today, we're going to ask to Parshati that કે astronaut જ્યારે સ્પેસમાં જાય તે બીમાર પડી શકે કે નહીં? Yeah, rare occasions, but they do actually get sick. અને their, obviously conditions are different. આપણે અર્થ પર છીએ, એ લોકો ત્યાં આગળ નાની, spaceshipમાં રહેતા હોય છે. So yes, definitely they do get sick and there's a lot of bodily changes they experience when they're in space. So guys and girls, જેટલા પણ લોકોને સવાલ હતો કે ભાઈ એ લોકો સિક થઈ શકે કે ના થઈ શકે, યસ થઈ શકે. મારો સેકન્ડ સવાલ પાછળથી એ છે કે એ લોકો બીમાર તો પડી શકે, પણ કયા કયા પ્રકારના લાઈક ડિઝીઝ થઈ શકે, ઓર વોટ કાઇન્ડ ઓફ સિચ્યુએશન દે માઇટ બી ઇન કે જેના સિચ્યુએશન લીધે આ બધી વસ્તુ થતી હોય? Like we have noted, આપણે આટલા વર્ષો સ્પેસમાં જઈ ચૂક્યા છે so many times, so many different people from different countries. Things like cold છે, urinary tract infection છે, upper respiratory infection છે, skin infections છે, અને જે normal almost every other astronaut ને થતું હોય કે gravity ના હોય એના લીધે જે bodily changes આવતા એ બધું experience કરે છે ત્યાં આગળ. અત્યારે એક મેસેજ આવ્યો છે on our show timeline and even on my personal messages કે how long an astronaut can live in space? Like that's a basic question, but one of the listeners have the question. So what do you say? So અત્યારે longest someone who has lived in space is around 1 year. Okay, and we actually use a astronaut ની experience to see એમના બોડીમાં શું ચેન્જીસ થઈ રહ્યા છે. હવે આપણે એ જે ચેન્જીસ જોઈને ઓબ્વિયસલી ડિટરમાઇન કરવાનું છે કે આપણે કોઈને માર્સ પર સેન્ડ કરવું હોય કે આગળ સોલર સિસ્ટમમાં સેન્ડ કરવું હોય તો શું બોડીલી ઇફેક્ટ થશે. પણ અત્યાર સુધી લાંબામાં લાંબુ 1 year છે. By any chance, do you know કે આ કોણ હતું 1 વર્ષ સુધી? સ્કોટ કેલી, જે એટલીસ્ટ મેડિકલ ફિલ્ડમાં જેમનું બોડી એકચ્યુઅલી આપણે નોટ કર્યું છે કે સ્ટાર્ટિંગ ડે બિફોર હી વેન્ટ ટુ સ્પેસમાં હતા ત્યારે સ્પેસમાં આવ્યા પછી બોડીમાં શું ચેન્જીસ થયા છે એ સ્કોટ કેલી છે, એસ્ટ્રોનોટ સ્કોટ કેલી. અને એમના એકચ્યુઅલી ટ્વિન બ્રધર છે જે અર્થ પર રહેલા હતા, જે પણ એસ્ટ્રોનોટ છે માર્ક કેલી. તો એ લોકોએ એકચ્યુઅલી નોટ કર્યું હતું કે એ લોકોના બોડીમાં શું ચેન્જીસ હતા કે એક ટ્વિન બ્રધર છે અર્થ પર રહ્યો હતો, એક સ્પેસમાં રહેલા છે 1 વર્ષ. તો એ 1 yearમાં શું ચેન્જીસ હતા. ઇટ્સ વેરી ઇન્ટરેસ્ટિંગ સ્ટડી. એસ્ટ્રોનોટ જ્યારે સ્પેસમાં જાય, though, like why do they face this kind of issues? Like, is there any specific reason? Yeah, so there are a couple of different ones. Obviously, like microgravity is one of them. Our body is so used to like being on Earth. We do things we don't realize कि gravity ना લીધે થઈ રહ્યું છે આપણી બોડીમાં. પછી છે stress. તમારે just you're sitting on a rocket going up in space, literally on a that G's that they have to carry to space જવા માટે, that is another stress that they have to carry. So એ સ્ટ્રેસના લીધે obviously hormone levels ને બધું change થાય, they're more susceptible to infections when they are in space. But then also when they are in space ત્યારે ત્યાં આગળ ઓબ્વિયસલી ગ્રેવિટી નથી, તો તમે છીંક ખાઓ કે ઉધરસ ખાઓ તો એ જે બધા પાર્ટિકલ્સ છે એ એરમાં ને એરમાં જ રહે છે, એ પડતા નથી. આપણે કેવું અહીંયા છીંક ખાઈએ તો ગ્રાઉન્ડ પર પડે, પણ ત્યાં આગળ એરમાં રહે છે. અને ઇવન તો આપણે ફિલ્ટર્સ ને એવું બધું છે ઇન્ટરનેશનલ સ્પેસ સ્ટેશનમાં, સ્ટીલ ધેર ઇઝ અ લાઇકલીહુડ કે કોઈ બ્રીથ કરશે કે ફ્લોટ કર્યા કરશે quite a while સુધી. So there are few different reasons why there is a possibility of getting more infections in space. Okay, quick question here. આવું ક્યારે પહેલા બની ચૂક્યું છે ખરા કે કોઈ બીમાર પડ્યું હોય? હા, actually બહુ બધી વાર. It's rare, but still quite a lot of time. Apollo એરામાં there were times when they had cold, and obviously that messes with your mind. તમારે ગ્રેવિટીના obviously things બધું ચોકઅપ થઈ જાય. You can imagine તમને કફ થયો હોય ત્યારે કેવું ફીલ થાય છે, and that's with the gravity. તો imagine gravity ના હોય ત્યારે શું થતું હશે. But one of the astronauts actually had a blood clot. So it's simple things like that can happen. And sometimes if they are not trained, if they don't have the medical supplies, તો પછી
it could be life threatening at one point, but certainly they are trained to do at least basic medical surgeries and stuff like that. Okay, and any precautionary measures which NASA and ISRO and other space science institute have taken already after those incidents? Yeah, so obviously before એ જાય પહેલાં થોડાક વખતે લોકો ક્વોરન્ટીનમાં રાખતા હોય છે. Also once they come back, પહેલાંના જમાનામાં obviously like પહેલાંના જમાનામાં in Apollo એરામાં at that time they used to keep them in quarantine for days so that when they come back make sure that they're not bringing anything from the moon. Main question કે જે question આપણે every Sunday પાર્શ્વતીને પૂછવાના છે. Today's question is Parshati, again the same question. એવી કોઈ એક કે બે વસ્તુ કે જે સ્પેસ સાયન્સ સાથે રિલેટેડ છે, આપણી આજુબાજુ છે. લાસ્ટ વીક આપણે કેમેરા વિશે વાત કરી હતી અને ટેલિસ્કોપ વિશે વાત કરી હતી, પરંતુ આ વીક એવી કઈ વસ્તુ છે? આ વીક એકચ્યુઅલી એક મેડિકલ ઇન્વેન્શન છે જે હું વાત કરવાની છું, અને ધ રીઝન આઈ એમ પિકિંગ મેડિકલ બિકોઝ આજનો ટોપિક એવો છે. તો આપણે બધાએ $5ની નોટ પર વી વુડ હેવ સીન ધ કેનેડા આર્મ, રાઈટ? ધ $5 note where we have the Canada arm. So that technology was actually adapted to build a neuro arm. So this is a robotic arm that can actually do a very highly precise surgery. And it's very useful to have something like that because you can imagine, a new doctor trying to do a surgery being like, oh, I'm like afraid, my hands are moving. And that is not good when you're doing neurosurgery, right? Because you're working with so many complex yet very, very small part of your brain. So they used this very highly precise robotic arm to do surgery, and it was actually here in Canada that it was invented. It was, the first patient was worked on in 2008, and since 2010 it has been licensed to be used all over the world. So you can imagine how important this transition from a Canada arm to a neuro arm is, and we use it in almost a lot of surgeries around the world. Okay, so thank you so much Parshati for talking to us today again. Thank you for having me. Next week ફરીથી આવો મજાનો ટોપિક લઈને આવશું.